Laga nèchi ki nana, laga nos schuif, laga nos schuif. Jurinaiska ta bai representá nos dia 12 ku 17 e huntu ku Brian Malis. Mi ke pa nan tur, mi ta kere e grupo aki ta bira un grupo basta grandi ku ta bai Santo Domingo. Konosiendo tur e mamanan ku ta bai pa nan bai wak e kompetensia, mi ta haña super great ku boso nan tur t'ei. Anto, best bo best, ba pidi, ba yele, ba mira, ta sa bini ei. Anto, awor ki nos ta bai korona bo, nos ta bisti bo bo lint prome, despues bo flor, i na final e ora ei, Prime Minister ta hasi e final touch di bota bo corona riba bo cabes. Bon, Chella, nos ta cuminsa? Michella Kok. Michella ta mucho cu conoce lo mi bon, berdad? E di cu mi dia lawa mi prome bia, e di abo ta un nonsense. Si, pa mi por bisa e cos tin sobra cu pa bisa mi no. E ta bisa pa locual Obi ta pensa ta esei e ta bisa anto e ta haci. Sin filter. Sin filter. Ata awor nos ta haci e coronacion un fuerte aplauso pa Juvenalisa cu dia 12 awor aki aha juist el a cay den su rol jury minister awor e batata joke cune. Awor e ke ta pará bo dilanti, nos tin un beyesa mas ku ta bai na nòmber di Kòrsou. Ounke nos no ta sali di Kòrsou, pero e ta esun ku ta bai bou di anto bon krioyo, eh? Sí. Un fuerte aplauso pa Jurinaiska. Un fuerte aplauso pa nos mes. Jurinaiska, masha, masha, masha pabien, eh? Felicitá di masha, masha, masha danki. Kon bo ta sinti bo? Hopi great, hopi felis, kontentu, si. Bo tin un korona grandi riba bo kabes. Si, sigur sigur. E ta bin ku responsabilidat tambe, awor bo ta bai partisipá den un sertamen na Repúblika Dominikana, eh? Si, un responsabilidat hopi grandi, kaminda bai representá Kòrsou na Punta Cana. Konta mi di e sertamen aki. Bueno, mi ta bai representá Kòrsou na Santo Domingo, Punta Cana. Ta tuma lugá dia 12 te dia 17 di òktober. Anto, ya, mi ta hopi excited. Excited, mi por imaginá, mi ta mir'é tambe nan. Sí, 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 sí. Komo ta prepará eigenlijk pa un sertamen asina aki? Pa un sertamen di beyesa ta tuma hopi tempu i bo ta, e ta ègt un investering den bo mes vooral. Bo ta traha riba bo pasarela, pasobra bo op gegeven moment bo tin ku Show bo mes riba e podium, riba e escenario. Lo un traer public speaking, pasobra bo ta bai tin conversacion cu rado, caminda bai pa papia over di bo advocacy. Of conversacion cu prensa manera awor aki. Correcto. Anto ya, y traha riba e curpa, pasobra e curpa na souiso mester fit. Mi ta imagina mi cu mentalmente tambe bo mester ta fuerte, no? Si, sigur sigur. Esei tambe ta un elemento. Si, paso ta bai tin momentonan ku òf ta bai tin challengesnan ku ta bai tin riba bo kaminda, pues bo mester voorbereid pa tur lokal ku ta bai tin, bai bini. Bo ta kontento, no? Si. E masha masha pabien, anto permití mi desea bo masha éksito na Punta Cana, Repúblika Dominikana. Danki, masha masha danki. Aubrey Jurinaiska a keda koroná awe. Konta nos di e lokual ku tin su dilanti awor. Bo sa, Jurinaiska ta un di e misnan ku a partisipa partisipa fe na aña binti 23. E ta práktikamente un famia di nos ku semper nos a bisa, bo mester e chèns pa bo tambe konosé internashonal. Anto e a rematra un grupo di misnan ku ta bai representá Kòrsou na Beyesa Marina, na Repúblika Dominikana, Punta Cana awor aki. Anto nos a selekshoná e komo Miss Petit p'e bai. E no ta bai pa gana so, e ta bai p'e eksperensia internashonal mirando ku e ta un bailarina profeshonal. Dus, mi di e ta un bon chèns pa bo por krese komo hende, sali for e bo zona konfortabel pa asina bo tambe por dal den otro tipo di hende, otro tipo di pensamentu. Traha duru pa bo por gana, pero en dado kaso mes bo sa ku bo a purba internashonal i bo por sigui bou op un kariera. Esaki tambe ta parti di e desaroyo di e damanan, no? Sigur, sigur, pasobra bo ta krea damanan ku e e manera di pensa ta bira hopi mas amplio. Nan konosé hende nobo, nan ta traha amistatnan nobo, e amistatnan e por bira kontaktonan den futuro ku mañan Dios ke por yuda nan tambe. Dus mi ta trata mas tantu di eduká nos damanan pa no ta bunita solamente, ta inteligente i usa bo energia positivamente. Masha masha danki pa bo tempu. Masha masha danki Marco Zani.